Tšau! Global Soccer Store on taas kord teie ees oma uue videoga, mis on seekord järjekorras juba 5. Tänases osas teeme tutvust uute Nike Tempo Legend Elite jalgpallijalatsitega, mis löövad sassi kõik ootused ja eelarvamused sellest, milline üks nahast putsa olema peab. Veel veerand sajandit tagasi domineerisid jalgpalliväljakutel nahaspealsetega putsad. Kuid kui 90-ndatel tutvustati esimesi kunstnahast valmistatud jalgpallijalatseid, hakkas kaalukoos aeglaselt, kuid järjekindlalt pöörduma. Praeguseks 2019. aastaks on järgi jäänud mõned üksikud mudelid, mis kasutavad ühe materjalina naturaalset nahka. Üks nendest on ka uus Nike Tempo Legend 8. Et pidada sammu teiste putsadega, on pidanud Tempo välja mõtlema uusi tehnoloogiaid ja muutma oma väljavaateid nahast putsade kohta. Nagu Tempodele kohane on jalatsi pealne valmistatud kvaliteetses känguru nahast. Seekordsel mudelil on nahast ala mõnevõrra suurem kui möödunud mudelil, alates jalatsi väliskülle keskosast ja lõppedes sisekülle tagumise osaga. Kogu nahast osa on õmbluste vaba. Liigset venimist ennetatakse hoopis jalatsi sees oleva quadfit võrguga ning teemandeid meenutava mustriga, mis on naha sisse pressitud. Väidetavalt peaks selline tekstuur juurde andma ka haakuvust palli suhtes, kuid meie silmis on see siiski pigem ainult visuaalne täiendus. Suured muutused on toimunud aga jalatsi sisemuses. Alustades tagant näeme, et Legend 8 kand meenutab nüüd väga Mercurial Vapori kanda, kuna sellele on lisatud väike Flyknitist äär, mis muudab ülemineku jala ja putsa vahel sujuvamaks. Kand ise on mooderdatud semisnahast materjaliga, mille all on parajas koguses pehmendust. Liikudes jalatsi nina poole leiame putsa keskosast uue konstruktsiooni, mis kannab nime Flyknit tunnel. Tegu on kootud materjalist osaga, mis katab kogu jalatsi keele ja jookseb mööda külge alla kuni jalatsi tallani välja. Tegu on nii-öelda sokiga jalatsi sees, mille eesmärgiks on samuti muuta üleminek jala ja putsa vahel sujuvamaks. Nahast pealse ja Flyknit tunneli vahelt leiame Phantom Visionite tuttava quadfit võrgu, mille ülesandeks on hoida jalga putsa sees paigal ja mitte lasta nahal liigselt välja venida. Quadfit võrk kinnitub ühest otsast jalatsi tallale ning teisest otsast on see aasade abil ühendatud paeltega. Nii pingultab võrk tugevalt jala ümber putsa paelad kinni siduda. Tempo Legend 8 tald ja korkide muster ei ole võrreldes eelmise mudeliga grammigi muutunud. See koosneb endiselt peamiselt ümaratest korkidest, et võimaldada mängel platsi lihtsamini manööverdada. Mõned lapikud ja veekuulised korgid jalatsi ninast lisavad haakuvust, et aidata mängel kohalt paremini minema saada. Jalas on putsa väga mugav. Kõik kasutatud materjalid alates nahast kuni quadfit võrguni on väga pehmed ja paindlikud ning võtavad seetõttu väga hästi jalakuju. Putsa püseb ilusti jalas paigal ning ei libise ka hõõru kusagilt. Samuti ei ole probleemi jalatsi jalga saamisega, kuna putsal puudub soki osa ja on üleüldiselt klassikalise jalanõu ehitusega. Kui millegi kallal üldse viriseda, siis oleks see pigem paks tunnetus, kuna ümber jala on ju ikkagi mitu erinevat materjalikihti. Flyknit tunnel, quadfit võrk ja siis veel nahk ise ka otsa. Paksusest hoolimata on kogu pealne mõnusalt pehme. Suuruse poolest istub minu jalas kõige paremini tavapärane US 8 ehk Euroopa ja Nike mõistes 41. Kokkuvõtvalt, Tempo Legend 8 on pehmes kängurunahast pealsega jalgpallijalats, mis koondab endas mitmeid kaasaegseid tehnoloogiaid. Kui tunned, et see on see, mida sina vajad, siis leiad need putsad meie e-poest. Kliki üleval infonupul ja saad meie e-poodi, kus saad need ka endal soodsa hinnaga osta. Ära unusta likeida, subscribe'ida. See on ka kõik. Sellega lõpetamine. Tšau, pakka!